Reka shimire mwese banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro tubandanye gushikiriza kuri ishene yanyu ari nayo yacu Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigizwe kandi biba vyakorewe amatohoza muri rw'ikirundi. Ndabahaye mwiriwe abandi ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye, iri niteka n'umurezo ntangire bigusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigizwe kandi biba vyakorewe amatohoza. Ndikoromba shimire kandi mbaye kaze mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba, amakuru abayiriwe avugwa ijya nino, akaba rero ari amakuru araza agushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Turaza kunyarukira muri politiki ngaha mu Burundi, turabira hamwe rero ivyo icuka kibi casuye kwaduka ndetse Gabriel Nizigama batazira Tibia ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndashimiye bateguye umugambi wo gushaka kugandagura Reveriyano Ndikuriyo. Ni amakuru rero ariko aragaruka ku mubano uri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Tibia cyangwa se na Gabriel Nizigama batazira Tibia, ariko kuri ubu ngubu murabizi neza ko Evariste Ndayishimiye yongeye kugenda mu mabanga. Uyu akaba rero ari we kuri ubu ngubu aramutswa ubushikiranganje bujejwe umutekano ngaha mu Burundi. Ni mu gihe kandi uyu yari yarakombowe ubwo arenga iyo mu Bunyoni nawe yafatwaga kigene mu kwezi kw'icenda, ayibwo nawe yari yakuwe mu mabanga, ariko byaje kugaruka icuka kibi hagati ya Evariste Ndayishimiye ndetse n'uyu umushikiranganje ari we Gabriel Nizigama. Amakuru rero ahari nuko kuri ubu ngubu ngo Gabriel Nizigama Murantunga yaba yagaruwe mu mabanga, ariko hari umugambi wo gushaka ngo kwikiza Murantunga, hari umugambi wo gushaka kwikiza Reveriyano Ndikuriyo. Murabizi neza ko Reveriyano Ndikuriyo ari mu babangamiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, na cyane rero umukuru w'igihugu cy'u Burundi yamavuga ko mu gihe Reveriyano Ndikuriyo ari we akiramutswa umugambwe CNDD-FDD ngo bitazomworohera kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu mu matora yimirije mu mwaka wa 2027. Umugambi rero uhari ngo nuko kuri ubu ngubu uyu Gabriel Nizigama yaba yashizwe mu mabanga, ariko ngo hari umugambi ukomeye cyane wo gushaka kwikiza Reveriyano Ndikuriyo cyangwa se wo gushaka kugandagura Reveriyano Ndikuriyo. Ibi byose mukanya ku buryo bw'idonido turaza kubibashikiriza. Turaza kandi no kunyarukira mu makuru yimbitse ku buryo bw'idonido tuze kurabira hamwe kubera ko biravugwa hagati ya Evariste Ndayishimiye ndetse n'uyu Gabriel Nizigama. Ese ni muntu ki? Ese impamvu yatumye amugarura mu mabanga ni iyihe kandi yari yarakombojwe? Icyo ndakwibutsa banzo cyane swivure partage ndetse na sabone kugira ngo tubane mu makuru y'ibiganiro tubandanya agushikiriza kwiyimanisha kuri yanyu mukunda cyane muri Rudende ya Isange TV, ishene iba iri ko yabashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka rongaruke ndabahe kaze mu makuru yacu ku buryo bw'idonido tugira duhere ko, ariko aravuga ko kuri ubu ngubu Perezida Evariste Ndayishimiye kuba yarafashe ingingo yo gusubiza mu mabanga Gabriel Nizigama ngo bahari umugambi wo gutembagaza cyangwa se wo gushaka kugandagura uyu Reveriyano Ndikuriyo uramutswe umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Urabizi neza ko ejo bundi Perezida Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo yo guhindura leta, ashira ko leta shasha irongowe na Nestor Ntantuye, nyuma yuko leta yari isanzweho ya Gervas Ndirakobuca yose yakombowe, ndetse abashikiranganje batatu bonyene abakaba ari bagarutse mu mabanga muri leta shasha. Ibyo rero Perezida Evariste Ndayishimiye ngo yabikoze kugira ngo arabe ko iyo kwikiza ibihangange byari biri muri leta ya Gervas Ndirakobuca. Ariko nanone urumva umuntu agiye gutangura na leta shasha, abantu baba bataramenya imvo n'imvano cyangwa se uko bashobora kunyonora amatungo y'igihugu. Avuga ko rero ibi bizomworohera cyane. Nyuma yuko afashe iyo ngingo rero yo gushiraho leta shasha, yanashize ko abashikiranganje batandukanye, ariko uwo tugiye kugarukaho cyane ni Lieutenant General Gabriel Nizigama batazira Tibia, aho rero ngo yamugaruye mu mabanga kandi yari yarakombojwe. Muribuka ko yari yagirijwe bimwe n'ibyo umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi arenga iyo mu Bunyoni yagirijwe, bikarangira ndetse arengeye mu Bunyoni anapfunzwe. Murabizi ko n'ubu ngubu akiri mu gasho Igitega, ndetse amakuru duhabwa n'amasoko yacu anavuga ko kuri ubu ngubu yamaze gukatirwa umunyororo w'ubuzima bwe bwose. Ariko abo bafatikanyije harimo na Lieutenant General
Gabriel Nizigama batazira Tibia kuri ubu ngubu yaba akiri mu myidegemvyo ndetse akaba ari nayo mpamvu akaba yaranagaruwe mu mabanga. Amakuru rero aturuka mu kinyegero avuga ko kuri ubu ngubu Evariste Ndayishimiye ngo yoba yashize mu kibanza cyo muri ubwo bushikiranganje bw'ubujejwe umutekano mu Burundi uyu Lieutenant General Gabriel Nizigama, ariko ngo bakaba bafise umugambi wo gushaka kugandagura uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo, nk'uko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abishikiriza. Reka turabire hamwe ku buryo bw'idonido ku byaranze Tibia cyangwa se General Gabriel Nizigama ndetse na Evariste Ndayishimiye. Birashoboka ko izina ryatangaje benshi muri leta ya Nelson Ntawantuye ari irya Lieutenant General Gabriel Nizigama batazira Tibia. Uyu mushikiranganje mushasha ajejwe abakozi ba leta n'akazi, ndetse Nizigama ngo yari yabogojejwe rimwe na General Arengiyome Bunyoni wa 7 ukwezi kw'icenda 2022. Ibyaha byagirizwaga Arengiyome Bunyoni byarasaga n'ibyaha Gabriel Nizigama kandi byari biboneye bikomeye cyane, ariko umwe avundiye umunyororo uwundi arasubijwe ku ngoma. Kuba Nizigama ari inshuti ya Evariste Ndayishimiye batazira Neva byamuhaye kudahanwa. Nitwigeze turonka umwidondoro neza cyane ico Ndayishimiye na Nizigama bafana mu miryango yabo. Umwe mu begereye yatubwiye ko abo bantu ari inshuti kandi ngo bazinanye kuva kera, barakuranye ngo bazinanye muri byinshi. Hari ibihe ngo barara ku gitanda kimwe ari batatu bakiri bato, Gabriel Nizigama, Evariste Ndayishimiye ndetse na Jules Ndihokubwayo. Hari ndetse n'abavuga ko Gabriel Nizigama ngo yoba ari mu ba mbere bataziriye Evariste Ndayishimiye ngo ni kigorogoro kubera ukuntu ngo yavuga amajambo menshi. Bahavuye kandi ngo baja muri kaminuza y'u Burundi, Gabriel Nizigama mu gisata ca siporo naho Evariste Ndayishimiye mu gisata c'amategeko. Bose barakekwa kuko bagize uruhara mu bwicanyi bwakorewe abanyeshuri b'abatutsi bo muri lycée Rutegama bishwe baturiwe ahitwa Kwibubu muri Gitugutu muri 1993. Bamwe bibaza ko ari nayo mpamvu ngo Perezida Evariste Ndayishimiye atigera yemera ko hobaho ibirori byo kwibuka abanyeshuri mu gihe Perezida Nkurunziza atigeze abibuza. Ndayishimiye na Nizigama ntaco barigera babivugako. Inyuma y'ubwicanyi bwakorewe abanyeshuri b'abahutu muri kaminuza y'u Burundi muri Ruheshi 1995, Gabriel Nizigama na Evariste Ndayishimiye bahuriye ku rugamba rwa CNDD-FDD aho bagiye bararonka amapeti abangabanganywe. Baragarutse mu gihugu, bose bashizwe mu rwego rw'abajenerali, umwe mu gisirikare uwundi mu gipolisi. Ndayishimiye yaratanze Nizigama kuja mu mabanga yo hejuru muri politike, ariko Ndayishimiye yabaye umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano hagati ya 2006 ndetse na 2007, naho Gabriel Nizigama we aba umushikiranganje w'umutekano hagati ya 2011 ndetse na 2015. Hagati ya 2014 ndetse na 2016 Ndayishimiye yarabaye umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu, naho Gabriel Nizigama nawe aja muri ayo mabanga hagati ya 2016 na 2022. Gabriel Nizigama ni mugenzi akomeye wa Angeline Ndayishimiye, basa nuko ari ababanyi. Bose bava muri komine Rutegama intara ya Muramvya. Umuryango wa Angeline Ndayishimiye n'umuryango wa Gabriel Nizigama bafise uruhara rukomeye mu buzima bw'ishengero y'abagenzi Eglise des Amis ry'ahitwa Inyarurimbi. Ni imiryango yamye kandi ifatanye kandi ifashanya kuva kera. Gabriel Nizigama ari mu bajenerali bagize uruhara rukomeye kugira Evariste Ndayishimiye abe umukuru w'igihugu muri 2020 mu gihe Petero Nkurunziza we yashaka ko bagena Pascal Nyabenda. Evariste Ndayishimiye we nawe yamugumije mu kibanza cy'umuyobozi mwishikira mu biro vyiwe.
Muri kino kibanza Gabriel Nizigama yarakomeye cane agira inguvu kw'ibanki nkuru y'igihugu BRB kw'iperereza ry'igihugu ndetse n'amafaranga rikoresha. Aho niho kandi Gabriel Nizigama yatungiye bidasanzwe atangura kubaka ibitangaza ku gatumba k'iwabo ahitwa Camumandu muri komine Rutegama. Aho kandi ni naho yari yararonze imifuko y'amafaranga atagira uko angana. Umwe mu bakozi bo bamwubakira ihinguriro risya ibigori yatwandikiye avuga ko ngo mu gihe bariko baramwubakira iryo hinguriro ngo bahembwa inoti z'ibihumbi 10 n'iz'ibihumbi 5 gusa, kandi wasanga ziriko ifira. Ngo kandi ibyo byabonekaga ko ngo zuba zararunzwe ahantu rimwe na rimwe, ndetse Tibia cyangwa se uyu Gabriel Nizigama nyine yaraduga ngo ndetse n'abajejwe umutekano wiwe baje kuzanikira ku kazuba. Igihe Ndayishimiye yahindura amafaranga ibipapuro, Tibia yaragize ingorane. Yihutiye kurangura inzoga z'amaji zari mu ntara yose ya Muramvya atandukira n'intara ya Gitega kugira arabe ko yo kwikura ko amafaranga atari make, ariko vyaranse. Amamiliyaridi yaramupfiriye ko ubusa araturira. Aho nyene mu misi iyo ya nyuma kuva akuwe, hariho abakozi atigeze asubira guhemba, barya abagabo barimwo ikibi kibisha. Imigenderanire ya Evariste Ndayishimiye ndetse na Gabriel Nizigama yahavuye itosekara rwose. Gabriel Nizigama ntiyatinya kuvuga ko Evariste Ndayishimiye atagihugu ashoboye gutwara, kandi ko ngo bazomwikurira. Ndayishimiye nawe niho yakwira igihugu avuga ko ashaka kurwanya abasuma bari mu nzego, akavuga ko bamukengera kubera atamahera afise. Araronderwa aradoma urutoke abantu banyegeje amahera mu mihana yabo, ku buryo basigaye baja kuyanikira ku nzu yavunze. Ndayishimiye kandi ntiyasiba kuvuga ko hariho abashaka kumutembagaza. Kuwa 7 ukwezi kw'icenda 2022 yabaye nk'inkuba ituritse. Perezida Evariste Ndayishimiye yakuriye rimwe umushikiranganje wa mbere General Arengeyome Bunyoni na chef de cabine civile Lieutenant General Gabriel Nizigama ndetse na chef de cabine militaire Lieutenant General Etienne Ntakarutimana. Gabriel Nizigama bimwankamunda yibutse umufuko w'amadolari abitse mu biro muri Ntare Rushatsi House, agerageza gusubira ku kazi babanza kumwankira. Yinjiye yoba yatumbereye mu biro by'umukuru w'igihugu arakaye. Hano biragoye kumenya neza uko vyagenze, ariko niho yakubitiwe n'abasirikare bari barongowe na Colonel Jules Ndihokubwayo. Yavuye ngaho nyene ari intere aduga iwabo Camumandu, amara amezi 2 abiwe bamukanda. Ibyo bihe byaracanishijemwo imiryango. Rya shengero ry'abagenzi rya Nyarurimbi ryacanamwo abavukanyi ba Angeline Ndayishimiye bahungira kwa nyina batinya ko umuhungu wa Caraziwe azohava yihora. Niho hari rero ababigiyemo barondera kumvikanisha imiryango basubiza hamwe. Muri 2024 Gabriel Nizigama araharirwa asubizwa mu kazi mu bushikiranganje bw'umutekano, none yaraye agarutse muri leta nk'umushikiranganje w'abakozi ba leta n'akazi. Kugaruka kwa Lieutenant General Gabriel Nizigama ni ikindi kimenyetso ko Perezida Evariste Ndayishimiye yananiwe urugamba rwo kurwanya ibiturire ndetse no kunyonora amatungo ya leta. Abo wenyene yahoze atangaje akorera akarorero nibo ariko arahamabanga ahambaye. Noneho amatwi adusumira ngo nuko ya matungo ngo yahora avuga ko bamurusha, ubu nawe ngo yayihaye inshuro zirenze.
Umuzo wa Gabriel Nizigama usigura kandi ko Evariste Ndayishimiye ariko aragerageza kwiyegereza abiwe no kubaka umugwi ukomeye wo guhangana n'abakeba bashasha afise umugambwe, harimwo no kurondera gucanishamwo abo yibaza ko ngo bohava bafatanya kumugwanya. Nimba hatwokwibaza nimba koko Arengiyome Bunyoni yari yaragirijwe mwe na Gabriel Nizigama, umuntu asigara yibaza impamvu we yahanywe bikomeye, ariko Gabriel Nizigama akaba nubu akidegembya. Kugerageza kwiba umupfumu wa Evariste Ndayishimiye kizoba ari ico caha c'agacamutwe ku ntwaro ya Evariste Ndayishimiye, kuko niro caha Arengiyome Bunyoni kuri ubu ngubu coba kimuhejeje mu gasho, nkuko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abitomora. Rero mbashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru yacu tweko tubashikiriza, reka tuyasozere ngaha tuze gusubira amakuru araza kubageza ko mwijoro.